Karlitang Rina Rongpipi aphan apran karmut along kachurabdon Bangkethom atum police arideng kachingnang po. Kidam tang chitia jekloni phai kwenar kebarni dipu police station ke paru lamding kidam atuwar ANM nurse training center adung suna singte ranga rolong pangthek thek the dum Rina Rongpipi aphan apran karmut dera kothak victim mate kisung ke phoka chitonga hema soratum dipu police station long lamhoi ki pidama tengpen police atum joy pen apran karmut along kachurabdona tumaphan victor lebomsi patomi chitini phai inkora por ni kansam lamding road 2 kilo chandra singte ranga ronga maker karlitang Thanaram tiso asopot rensing tiso artaning kan thokep adunchu 3 km sona sing terang arong maker karlitang manik terang asopo mirjeng terang artaning kan inkora hini lapen mirjeng kathar arong maker sar et intia sopo babu sing ti artaning kan inkora kethom la Bangkethom atum aphan police satum net ingnang kontanglo Nona mat police arideng kachingnang check Bangkethom atum angho kachingpu pedera jok kupi ya joine si Rina Rongpipi aphan apran karmut den mapu klardakalam ripdun long lela news report Karbenglong TV9 news सीधा सीधा दे गाड़ी घुमाई दी पुलिस Kopi polo nak tu man lang kena kan kopi polo nang kena pun kan